Au milieu du village de Hendu, où le soleil versait sa lumière dorée sur des champs sans fin, on entendait dans l'air le son des femmes qui écrasaient le foufou. C'est là qu'habitait un homme connu dans tout le village. Son nom était murmuré avec respect par certains, avec jalousie par d'autres et avec douleur par des femmes au cœur brisé. Il s'appelait Kene. Il était l'incarnation du désir, un sourire capable de faire trembler les femmes, une démarche assurée et des yeux qui promettaient tout sans jamais rien tenir. Les femmes ne l'aimaient pas seulement pour son apparence, mais pour ses mots, qui se répandaient comme un feu dans la savane. Les rumeurs disaient qu'il n'avait jamais été fidèle. Beaucoup de femmes se réveillaient seules, abandonnées sur des nattes froides, le cœur en morceaux. Un matin du destin, Kene sortit de sa hutte. Il étira ses larges épaules et se laissa caresser par les premiers rayons du soleil. Un simple tissu noué autour de la taille, la poitrine nue, il ajusta le collier autour de son cou. Partout dans le village, les femmes ralentissaient leurs tâches, incapables de détourner le regard. Même les vieilles femmes murmuraient « Regarde-le aujourd'hui. Il va briser un cœur. » Kene lui souriait. Il savait qu'avant la tombée de la nuit, une autre femme succomberait à ses promesses. Ce jour-là, au marché, ses yeux croisèrent ceux d'une jeune fille belle et timide qui vendait des patates douces pour payer ses études. Elle détourna vite le regard, frappée de honte. Mais Kene avait déjà décidé, elle serait sa prochaine conquête. Elle s'appelait Oluchi. Elle avait 22 ans, une peau éclatante sous la lumière du soir et des doigts habiles tressant des paniers devant la hutte familiale. Contrairement aux autres femmes du village, elle était discrète, réservée, souvent mise à l'écart à cause de son bégaiement. Elle pensait que cela la rendait indigne d'amour. Mais Kene vint à elle, avec des paroles douces comme du beurre de palme. Il effaça peu à peu toutes ses peurs. Pendant des mois, il la poursuivit, lui promettant amour, mariage et avenir commun. Un soir, il lui fit porter un message. Il voulait la rencontrer seule, au bord de la rivière. Le cœur d'Oluchi battait fort. Elle croyait que cette nuit-là, il allait lui prouver que leur amour était réel. La rivière brillait sous la lune, les palmiers dansaient dans le vent nocturne. Oluchi attendait, les mains tremblantes, un tissu léger drapé sur son corps. Ses cheveux, ornés de perles d'or, tombaient sur son dos. Kene apparut, émergeant de l'ombre. Sa peau luisait sous la lune. Il la regardait avec intensité. « Mon oiseau !» murmura-t-il, la voix douce comme du miel fondu. Oluchi baissa la tête, honteuse, mais Kene lui releva doucement le menton. « Tu es la plus belle femme de ce village. Tu le sais, n'est-ce pas ?» Le cœur d'Oluchi bondit. Aucun homme ne lui avait jamais parlé ainsi. Elle voulut répondre, mais son bégaiement la retint. Kene posa son pouce sur ses lèvres. « Tu n'as pas besoin de mots, mon amour. Ce soir, je te montrerai ce que je ressens pour toi. » Et là, sous le clair de lune, Oluchi lui donna ce qu'elle avait de plus précieux. Les jours passèrent. Oluchi attendait, convaincu que Kene reviendrait pour l'épouser, pour prouver que leur amour était vrai. Mais il ne revint jamais. Son sourire disparut. Ses yeux se vidèrent, remplis de larmes. Un soir, elle le vit rire au marché, taquinant une autre fille. Son cœur se brisa. « Kene » murmura-t-elle d'une voix tremblante. Kene se tourna vers elle, le visage froid, sans émotion. « Oh, Lucy, que cherches-tu » demanda-t-il, l'air distant. Elle sentit un vertige, une douleur cuisante dans le ventre. « Mais tu m'avais dit que tu m'aimais, que nous serions ensemble. » Kene rit doucement. « L'amour, ce n'était rien. Ce n'était qu'une nuit. Ne me dis pas que tu l'as pris au sérieux. » Le monde autour d'elle se mit à tourner. Les murmures du village lui transperçaient le cœur comme des lames brûlantes. Ses jambes fléchirent, ses bottes glissèrent, et elle s'effondra au sol, écrasée par le poids de la trahison. Cette nuit-là, quelque chose d'étrange enveloppait le village de Hendu. Même les sauterelles semblaient silencieuses, comme si elles sentaient qu'un désordre profond planait dans l'air. La lune brillait d'une lumière argentée, projetant sur les champs des ombres fantomatiques. L'air était lourd, dense, comme si les dieux eux-mêmes retenaient leur souffle, observant en silence. Kene marchait seul le long d'un sentier bordé d'arbustes. Ses pas étaient légers, confiants. Il fredonnait une vieille chanson qu'il avait déjà chantée à bien des femmes. Rien ne troublait son esprit. Ses pensées étaient entièrement tournées vers sa prochaine proie. Mais cette nuit était différente. Sous un grand arbre bruda, il aperçut une femme assise, le dos appuyé contre l'écorce. Elle était d'une beauté exceptionnelle, presque surnaturelle. Sa peau semblait briller doucement sous le clair de lune, douce comme du jade poli.
Ses lèvres épaisses tremblaient et des larmes coulaient silencieusement. La moitié de son visage restait cachée dans l'ombre. Ses longs cheveux noirs ornés de petites perles dorées retombaient en cascade sur son dos. Le cœur de Kenné se mit à battre plus fort. Elle n'était pas une fille ordinaire. Il y avait quelque chose en elle, quelque chose d'étrange, d'inexplicable, mais sa beauté était irrésistible. « Pourquoi pleures-tu » demanda-t-il en s'approchant, sa voix teintée d'une fausse compassion. La femme tourna lentement la tête vers lui. Ses yeux tristes, grands et sombres, reflétaient une douleur profonde. « Je suis perdue » murmura-t-elle d'une voix douce comme une brise caressant des feuilles sèches. Kenné sourit en coin. « C'est trop facile. Tu es perdue? Viens, je vais t'emmener dans un endroit sûr, dit-il en lui tendant la main. La femme hésita. Son regard se posa sur la main pleine de promesses. Pendant un instant, une étrange lueur dorée passa dans ses yeux. Puis, sans un mot, elle lui prit la main. Au moment où leurs doigts se touchèrent, un frisson glacial remonta la colonne de Kenné, mais il n'y prêta pas. Attention! Il pensait avoir conquis une beauté de plus. La nuit s'alourdit encore. Un silence pesant tomba sur le village de Hendu, remplaçant les sons habituels des insectes et des feuilles. Quelque chose n'allait pas. Plus tard, Kenné était allongée dans sa hutte en bambou, un sourire satisfait sur le visage. La femme étrange qui avait partagé sa nuit n'était comme aucune autre. Leur union avait été intense, presque brutale. Mais elle était désormais partie. Il ouvrit les yeux. L'air de la pièce était lourd. Son cœur s'accéléra. Il se redressa dans son lit, pris d'un malaise. Il tendit la main vers son pagne, mais une douleur fulgurante le transperça au ventre. Son sourire s'effaça. Il se plia en deux. La douleur se propageait dans tout son corps, comme un feu lent et empoisonné. Il tenta de respirer, mais l'air lui manquait. Un son étrange et effrayant résonna dans la pièce. Une voix sombre s'éleva. « Tu as pris à beaucoup, Kenné. Maintenant, quelque chose prendra de toi. » Les yeux de Kenné s'écarquillèrent de peur. Il posa ses mains sur son ventre, gonflé de manière anormale. La douleur était insoutenable. Il tomba au sol, tremblant, convulsant. Un hurlement déchira le silence de la nuit. Tout le village s'éveilla. Des voix s'élevèrent dans la confusion. Qu'est-ce que c'était? Les villageois accoururent avec des lampes à huile. Lorsqu'ils pénétrèrent dans la hutte de Kenné, ils furent saisis de froid. Il gisait au sol, le corps couvert de sueur, les bras en sang, le ventre anormalement gonflé comme s'il allait éclater. Sa peau tendue laissait deviner une douleur terrible. Ses yeux étaient injectés de sang, ses veines sur le point d'éclater. Il semblait maudit. Il hurla de nouveau un cri de souffrance pure inhumaine. « Les dieux le punissent !» Il murmura une vieille femme, le regard figé. Un vieil homme poussa un cri. Les femmes effrayées couvrirent leurs lèvres, tandis que les hommes reculèrent d'un pas. Leurs yeux brillaient de peur. Kenné tendit les bras, suppliant de l'aide, mais personne ne bougea. Aucun n'osa le toucher. Alors, la vérité frappa. Ce n'était pas une maladie ordinaire, c'était une malédiction. Le cri de douleur de Kenné se répandit dans tout le village, secouant les cœurs. Il s'effondra au milieu de la place du village. Son corps était trempé de sueur, ses muscles tordus par une souffrance insupportable, son sourire fier avait disparu. À présent, son visage se déformait sous l'effet de la douleur. Son ventre, gonflé à l'excès, semblait prêt à éclater. C'était comme si son corps entier portait les marques visibles de ses péchés. Les villageois s'étaient rassemblés autour de lui, chuchotant de peur et de dégoût. Les femmes qu'il avait autrefois séduites se tenaient au premier rang, les bras croisés, leur visage exprimant à la fois colère, douleur et satisfaction. Même les hommes, qui avaient autrefois été jaloux de lui, le regardaient désormais avec une étrange pitié mêlée de mépris. Sous l'arbre sacré Hoko, à l'extrémité du champ, les anciens du village de Hendu étaient assis sur des chaises sculptées de symboles ancestraux. C'étaient des hommes sages, leurs longues barbes blanches et leurs yeux fatigués ayant vu de nombreux destins se jouer. Leurs visages étaient graves, silencieux, alourdis par la solennité de l'instant. L'aîné d'entre eux, au visage profondément ridé et à la barbe majestueuse, prit enfin la parole. Sa voix, calme mais puissante, résonna comme le tonnerre annonçant une tempête. « Ici, les dieux ont fait descendre sur toi le châtiment que ton péché mérite. Tu as déshonoré les filles de cette terre. Tu as transformé leur amour en honte. Tu les as laissées souffrir pendant que toi, tu repartais sans jamais te retourner, mais les dieux ont parlé. Maintenant, tu souffres comme elles ont souffert. » Kenné gémit.
ses doigts s'enfonçant dans le sable. Des vagues de douleur le traversaient, prenant d'autres formes, d'autres intensités, comme si chaque péché commis perçait son corps. « S'il vous plaît, aidez-moi » gémit-il, la voix pleine de douleur et de désespoir. Les anciens se regardèrent, attendant que le vieux Okono poursuive. Puis une autre voix s'éleva, celle de la diseuse de bonne aventure, assise à l'écart, le regard plongé dans le vide. Elle dit « Il y a un moyen, une seule façon d'apaiser cette souffrance. Tu dois retrouver toutes les femmes que tu as blessées, leur demander pardon, et l'une d'elles doit accepter de devenir ta femme. C'est ainsi que la malédiction sera levée. » Un murmure de stupeur parcourut la foule. Les femmes secouèrent de la tête, le regard plein de mépris. Les hommes chuchotaient entre eux. Qui accepterait d'épouser le maudit Kené? Le cœur de Kené se serra. Il savait ce qu'il devait faire, demander pardon, supplier et espérer. Mais lorsqu'il regarda autour de lui, il ne vit que des visages fermés, glacés, sans pitié. Même sa mère, debout parmi la foule, pleurait en silence. Elle avait pitié de lui, mais elle savait que c'était son fardeau. Les anciens se levèrent, leur décision était prise. Le destin de Kené était désormais entre ses propres mains. Son cœur tremblait de douleur alors qu'il marchait dans le village. Lui qui avait été fort, debout comme un roi parmi les hommes, n'était plus qu'une ombre. Chaque pas était un supplice. Le gonflement de son ventre s'était aggravé. Il marchait lentement, plié sous le poids de ses fautes, tenant difficilement le tissu enroulé autour de sa taille. Sa peau noire, autrefois éclatante de confiance, était maintenant trempée de sueur. Ses larges épaules étaient courbées par la honte. Et pour la première fois de sa vie, Kené était humble. La mère de Kené, Nena, marchait derrière lui. Ses yeux étaient rouges de chagrin, ses mains jointes dans une prière sincère adressée au Dieu. C'était une femme forte, reconnue pour sa sagesse et son honneur. Mais ce jour-là, elle priait humblement. Sa voix tremblait alors qu'elle suppliait la première femme que son fils avait blessée, Oluchi. Oluchi se tenait à la porte de la maison de son père. Son visage, autrefois éclatant de beauté, était désormais marqué par la douleur et la trahison. Les blessures de son cœur ne s'étaient jamais refermées. Et même si elle avait continué sa vie, voir Kené en cet état ravivait en elle des souvenirs douloureux. « Je t'en supplie, ma fille, » dit Nena la voix brisée. « Pardonne-lui. Il paye pour ses péchés, et seule la miséricorde de celle qui l'a blessé peut le sauver. » Là où jadis l'orgueil trônait sur son front, Kené était maintenant agenouillé, le visage contre la terre poussiéreuse. « J'ai été un imbécile, » dit-il d'une voix sèche, tremblante de souffrance. « Je t'ai blessé et je mérite ce châtiment. Mais s'il reste en toi une étincelle de compassion, pardonne-moi. » Un lourd silence tomba. Oluchi le fixait brisé prosterné devant elle. Les femmes du village, autrefois en rivalité pour son amour, le regardaient désormais avec surprise et stupeur. Oluchi avança lentement, posa sa main sur sa poitrine et dit d'une voix calme « Je te pardonne. » Mais ses yeux, pleins de souvenirs douloureux, restaient détournés. Kené releva la tête, les yeux pleins d'espoir. Oluchi poursuivit « Je te pardonne, mais je n'oublierai jamais. » Refusèrent sa demande. Aucune n'était prête à devenir la femme d'un homme qui avait joué avec leur cœur. Le pardon n'était possible, mais les cicatrices étaient trop profondes pour que de simples mots suffisent à guérir. Kené fut envahi par une tristesse immense, un nuage sombre au-dessus de sa tête. Le soleil se couchait lentement, peignant le ciel de teintes douces, orangées et dorées. Le village de Hendu, autrefois rempli de rires et de conversations, était désormais silencieux. Les femmes, fatiguées par une longue journée, regagnaient leurs huttes. Mais, au milieu du village, un homme ne trouvait pas la paix. Assis sur un banc de bois, devant la maison de sa mère, Kené restait là. Ses épaules autrefois fières s'étaient affaissées sous le poids du chagrin. Sa peau noire lisse ruisselait de sueur, son corps tremblait de douleur. La malédiction du démon serpent devenait plus insupportable chaque jour. Ce ventre, jadis symbole de virilité, était désormais un fardeau, un rappel constant de sa faute. Nena se tenait à côté de lui, les yeux remplis de tristesse. Elle avait passé des jours à implorer les femmes du village. Elle avait crié, supplié, mais aucune n'avait accepté d'être la femme de son fils. Trop de cœurs brisés, trop de douleur, trop tard. Puis, soudain, on entendit des pas légers. Une femme sortit de l'ombre des grands palmiers. C'était Adaora. La jeune fille aveugle avançait prudemment, guidée seulement par le bruit de la respiration autour d'elle. On la connaissait dans le village pour sa beauté douce, malgré sa cécité. Ses yeux, voilés d'ombre, dégageaient pourtant une chaleur inexplicable, presque apaisante.
Elle s'arrêta devant Kené et d'une voix calme posée dit simplement « Je l'épouserai ». Sa voix était douce mais ferme, forte. Une voix qui calma même le vent de la nuit. Nena, la mère de Kené, leva la tête abasourdie. Sa main couvrit sa bouche de surprise. La femme aveugle, la seule que Kené n'avait jamais séduite, à qui il n'avait jamais menti, qu'il n'avait même jamais osé considérer. C'était elle qui était prête à le sauver. C'était étrange, humiliant, inattendu. Pourquoi? Demanda Kené d'une voix faible, la gorge desséchée par de longues journées de souffrance. Adaora inclina légèrement la tête, comme si elle voyait quelque chose que les autres ne pouvaient pas voir. Parce que même les méchants méritent une seconde chance, murmura-t-elle. Nena s'effondra au sol, les larmes coulant librement, remerciant les dieux. Kené, lui, regardait Adaora, cette femme qui, contre toute attente, pourrait devenir son salut. Le soleil était suspendu juste sous l'horizon, projetant une lumière dorée sur le village de Hendu. Des tambours retentissaient, faisant vibrer la terre. Les habitants se rassemblèrent, vêtus de pagnes colorés ornés de perles de corail. C'était un mariage inhabituel, une célébration née du désespoir, dans l'ombre des péchés passés et sous le poids d'un destin incertain. Au centre de cette agitation se tenait Kené, autrefois la fierté des femmes du village, désormais un homme brisé. Son sourire méprisant avait disparu, remplacé par l'anxiété et la douleur. Ses yeux, autrefois pleins de fierté, portaient maintenant une humilité nouvelle. Devant lui se tenait Adaora, douce mais puissante. Une femme de sagesse, de grâce et d'une force invisible. Les anciens du village étaient assis en demi-cercle. Leur visage était dur, méfiant. Ils n'avaient pas oublié la souffrance que Kené avait causée à leur fille. Lorsque la cérémonie débuta, Nena s'avança. Son visage, marqué par l'âge, reflétait à la fois la joie et la tristesse. Elle posa ses mains sur les épaules de son fils et lui murmura. « Mon fils, que les dieux regardent ton âme aujourd'hui et t'accordent la paix. » Kené déglutit difficilement. Son âme était lourde. Les dieux le pardonneraient-ils? Le chef des anciens se leva, tenant une cruche de vin de palme. « Kené, fils d'Iphéon, dit-il d'une voix claire, tu as blessé beaucoup de gens. Prends-tu Adaora pour épouse, avec la vérité dans ton cœur et l'honneur dans ton âme? » Kené ouvrit la bouche, mais aucun mot n'en sortit. Le poids de la culpabilité l'étouffait. Puis il regarda Adaora, son visage paisible, sa présence inébranlable, et comprit que ce moment n'était pas seulement un salut, mais un chemin vers la rédemption. « Oui, je le veux, » murmura-t-il enfin. Adaora tourna son visage vers lui. Ses yeux, bien qu'aveugles, semblaient percer l'âme même de Kené. « Et toi, Adaora, acceptes-tu cet homme pour époux » demanda une seconde fois le chef. « Je l'accepte » répondit-elle d'une voix calme et assurée. Un cri de joie s'éleva du village. Soudain, la malédiction disparut. Le corps de Kené trembla. Son souffle s'arrêta un instant, puis toute douleur le quitta. Son ventre, grotesquement enflé pendant des semaines, retrouva sa forme normale. Le village entier fut saisi de stupeur. Les anciens se levèrent, les femmes se prirent dans les bras, les yeux pleins de larmes. Kené tomba à genoux, submergé par l'émotion et la gratitude. Malgré sa cécité, Adaora souriait avec sagesse. Kené prit ses mains et d'une voix tremblante mais sincère dit « Tu m'as sauvé, je t'honorerai de toute ma vie. » Et pour la première fois, Kené pensait chaque mot. La nouvelle de sa transformation se répandit dans tout le village comme une traînée de feu. Des chants et des danses éclatèrent. Les tambours battirent plus fort, les sifflets retentirent. Les femmes pleuraient de joie. Même les anciens hochèrent la tête avec reconnaissance. Kené et Adaora furent portés sur les épaules du peuple. Leur union devint un symbole de libération, de pardon et de renaissance. Ce soir-là, alors que la lumière argentée de la lune recouvrait le village, Kené serra Adaora dans ses bras et lui murmura « J'étais perdue, mais en toi j'ai trouvé mon chemin vers la maison. Et merci d'avoir voyagé avec nous à travers cette histoire. Si ces récits résonnent en vous, abonnez-vous à Échos d'Aventure et activez la cloche pour ne rien manquer. Votre soutien donne vie à nos légendes et nous permet d'en raconter encore plus. Pocham que